Анатолий Александрович Александров. Ми дорын та гажано адямиез пичиез но, бадӟымез но тодэ. Ма кызьы сое ӧз тодэ, со ведь самой мӧйы адями ми пушкын, солы 90 арес тырмоз ини. Лена Кузнецова — покчи исследователь. Шаертодонъя кружоке со ачиз куриськиз. Нылаш витетӥ классын дышетске, урокъёс бере эскерон уж борды басьтӥське. Али Лена дася гуртысьтызы дано адямиос сярысь материал. Героен солы удалтӥз. Анатолий Александров зэмзэ но Можга ёросысь Горнякын легенда. Ужысь ветеранлэн кузь улон сюресэз герӟаськемын гуртысьтызы культураез азинтонэн. Лена сак кылзэ Анатолий Александровичлэсь ортчем сюресэз сярысь мадемзэ. Солэн улэм историез узырмытоз школаысьтызы шаертодонъя сэреге люкам материалъёсты. Татын соос трос ини: гуртысьтызы дано адямиос, Горняклэн кылдэм историез, нырысь дышетӥсьёс, ужысь но ожысь ветеранъёс сярысь материалъёс ӝикытак люкамын папкаосы но ӝажыосы. Туж трос эскерон ужъёс но нуиськомы, урамъёсъя но ужмы вань ини тани милям, пӧртэм мунёосъя но тани лэсьтӥмы ини ужъёс, кыӵе мунёосын пиналъёс шудо вал, пинал азьло дыръя тани, асьсэлэн пересь мемейёссы но, песянайёссы, соос дышето соослы, соослы туж тунсыко потэ. Диана Афанасьева, математика тодметъя дышетӥсь. Шаертодонъя кружок нуэ гинэ. Та уж борды басьтӥськыны мылкыдыз пуромиз школаысь музеенызы тодматскыса. Вань та материалъёсты кема аръёс ӵоже люказ кружокен азьвыл кивалтӥсь Надежда Егорова. Али со пенсиын, но мылысь-кыдысь юрттӥське кивоштӥсезлы Диана Анатольевналы. Урамъёсысь фотографировать каремын каждой корка. Мынам малпанэ вал, со коркан кин улэ. Та мында тӥ уж лэсьтӥллямды ни, тае ведь бичаны кулэ. Надежда Аркадьевнаен люкам материалъёсыз котыр ласянь усьто Горняклэсь но бускель Гозья гуртлэсь историзэс. Соин бичам узыр материалъёс вылын пиналъёс эскерон ужъёсты азинто, шаертодонъя олимпиадаосын вормисьёс пӧлын ветло. Егит исследовательёслэсь эстафетазэс басьто покчиосыз. Одӥгез соос пӧлысь Лена Кузнецова. Мыным кельше дышетыны аслэсьтым палъёсме, гуртме. Дышетӥськомы кырӟанъёсыз, дӥськутъёсыз, кызьы ветло соос, историяез, мар вал, кыӵе шуръёс вань. Пиналъёс тодыны кулэ асьсэ шаерзылэсь, гуртсылэсь, калыксылэсь историзэ. Со юрттоз азьланяз дунъяны вордскем палъёстэ, патриот луон мылкыд пыӵатоз. Светлана Кибардина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.